Nagokire gotorora gocha koirana, nondorere omorwaire, na obokong'u ntwanyorete rituko ria ichuma nario twabokorete, gaki komoranche mwacha iga, naremire kogoka, na enkoro yane yateremirwe. Mogaka one narwarete, togochi korwana na chinsemo chionsi yasinya, ekero ngotigera abana sukuru ndindira, nachia gotora echae, tonyore nonye na obosie. Tema korwana nonya ne eschool fees, esinya pi. Mware gwancha motokonye ase amabe aria a Yeso, oyare koba buya. Gose nki ndamotebie, ngete nere omogambi tata, kwansa ekura yane onye teri iga abwo mbaise konyeonchora egende omoe ekiagera, tinanya korora monto ondetere egento buna eke iga nkaransete buya iga, riria ngosumboka iga ngoika ntebie nonye mokane. Ansume gochia maate iga aria ang'e iga. Tari konyara gosoka nonya korwa nyomba. Naende tata omwabo arware egeka egetambe, bagatumeka chibesa chinge sana, lakini rende egaika Nyasaye akamoira on Friday naria aenetigwe iga iga, buna omoroche nonya na amariko are nsa aa, ebigenga mbire arima buya. Igo rende nkafeel gose nkatwara amabera amanene sana, Nkaratiga ndetere omongwana oyo egwirichia, erinde nere naigwete tari kononya nyomba nonya gosoka korwa nonya nase omogaso. Igo obeire gakorwara moise korora nonya namaboko aye abimbete nonya namagoro abimbete, tari konyara gosoka ere bweka korwa isiko konyara kobogorigwa, nkaigwa buna abanto gose efamiri yaye basabukire mpaka amaboko, igo rende na ewheelchair nareta. Lakini oise korigereria omochie oyo nabo nore inse, ewheelchair nabo erabe tekonya yoka. Igo rende that is why inche ki naretire ewheelchair abarai mbare mbari mbari nabarobwo, abakorigia ebirogo, abare ase ebirogo, togosaba, togosaba omonto okwa nari togocha gocha amatanga aye, togosaba kindly, oyokoigwa amang'ana aya, omogaka oyo buna are iga nabwate efamiri, lakini aremarete tari konyara gosoka isiko naende nare isiko, yaani nare inse nonye kifedha, nonye na okorageria abana ne eproblem. Igo rende na ewheelchair namoretera. Inche tindi gochora ase nkogenda egekogera, iga tari oro nkoboria chikura, chikura nkoboria bogichora ward, lakini iga mbuya matuta ward, ntori korwa ekerogo esari ye chikura, tokorwa ekerogo esa togokonya abanto baria bare inse ba. Marieta ane nigo akorokwa Alfred Musaiga Mocheche. Oyo na omwana omomura ominto ore inse aiga, orwarire amatuko amange na oborema. Obeire okoremara amatuko amange. Na karemarete momura omwabo agasira ritang'ani, na ise akabwatia momura omwabo oyo twatindegete igoro. Igo bono omwana oyo buna are nsa, nabwate abana, abegete esukuru enke, na omwana naro ore esukuru enene, na endagera ase ogotoka iga ere obokong'u, bono tware gosaba ase eng'encho ya ogwancha. abachumbe baito, amo nomogabana na baria bakorigia obogabana nonya na oyominto ochanwa, arore amabera atokonye ase omwana oyo, arore ng'a nanyore endagera akoria. Kobua mono nigo abwate obokong'u ase omogongo, nonya obwate ewheelfare yaani ewheelchair, nigo eramochande kogenda mpaka abe ogosugumwa. Na amatuko aya mwamanyire omonto ogosuguma omonto nere nabo aratake kende aria buna amosioke barua akoegwa, amanye komosuguma amoire ande. Igo gaki ase eng'encho ya ogwancha kwaino, abaesimigwa buna mwachire igaa, igo nare gosaba ng'a motare gwancha rende, gaki moorokie obuya bwaino na Nyasaye nere buna agoesenia abanto baye, erinde gose omwana oyo nanyore endagera anakoria. Omochie oyo nigo tore omochie bwa onduko mocheche.